야, 냉장고 고장났다고? 냉장고 고장났다. 아직 냉장고 고장났어? 냉동실이 안 시원하지가 않아. 아니, 아, 참. 오래 잘 썼다. 차 아우야? 우리 집 냉장고가 아우예요. 네. 여기가 좀 싸대. 몰라 뭐. 비교보면 알겠지. 어? 아 저쪽에 있다. Refrigerator over We there. have Samsung product over there. Okay, I'm gonna check it. We have 24.7 cubic feet. This is our new model in Samsung. We have the Oh, family too expensive. Around 50? 50 ahead. 50. Yeah. We have the 18 cubic feet twin cooling system. Twin This is top cooling. freezer. 아, 얘도 이런 것도 괜찮았다. 아니 Do you want side by side? How about that? 이것 봐. 아, 캐시 프라이스. We can ask discount if you pay it in cash or card. I'll ask you now. 이거 인버터. Inverter technology. This is only 160 watts, efficient. In 음, terms of organization, you can put a lot of stuff in it. This one, French door, the filters in the bottom. 아, 리프리지레이터. 와, 이거 죽인다. 와, 스마트 리프리지레이터. You can connect that on your phone. Yeah. But very mahal. This is the sound. Yeah. 아, okay. But it's too much for me. This one, sir, say Okay, what about I have a question. Can I pay like a some of the cost for the cash Yeah. and less of it like a installment? Yeah, we do Is that. it possible? Yeah. What card possible? Do you have any like a what's that zero installment? Yes, sir. 0%. meron? Yeah, meron. You know how to speak Tagalog. Yeah, yeah. Little bit, sir. Inverter. 이게 진짜 가격 대비 괜찮은 것 같거든. 이것도 괜찮긴 한데. 그때 내가 저기에서 본 게 SNR에서 본 게 45,000이었거든. 근데 그게 아메리칸 홈즈라고 뭐 몰라 뭐 유명한 브랜드인지 모르겠어. 일단 이거 삼성이고 10년 워런티. 근데 뭐 디스카운트 좀 되겠지. 한 5만 뭐 조금 넘겠지. 이거 뭐야? 세이브가 이건 캐시로 풀페이를 했을 때 이 금액 아 너무 비싸다. 5만. 아빠 차라리 LG로 할래? LG 좀 싸. 이거 괜찮네. 가격이 48,000. 그래 내가 바꿀게. 얘도 나빼드야. 냉장고 나 이거 하고 있다는데 응? 이것도 괜찮은 것 같아. 뭐 많이 안 넣어. 에이씨 너무 작다 냉동실. 냉동실이 사실 좀 문제야. 야 우리 기본적으로 쓰던 양이 있는데 이건 냉동실 이래가지고는 내가 볼 때 못 써. 너무 비싸. 너무 작아. 50,000. Mhm. 59,900. Mhm. 50,000 per cash, 20,000. Mhm. 30,000 divided by 12. Month is 2,500. Mhm. For 24 months, you will just add 2,000. Okay, okay, thank I'll you. also give you this one. So that you, Uh-huh. this is the one. Okay, okay. Thank you. No, thank you. 여기 오니까 좋긴 하다. 이런 것도 갖고 싶은데 아빠 얘 에어프라이기도 좀 사줘. 내가 맛있는 거 안 펴서, 해줄게. 근데 텔레비전 보면 안 돼? 텔레비전 보자. 텔레비전 텔레비전 왜 볼까? 필요해? 돈 없어. 야 바꾸려면 지금 에어컨이 가지고 괜찮은 거 가야 되는데. 가격 이 정도면 괜찮아. 그치. 5만 원 괜찮다. 100만 원인데. 120만 원?
레모네이드. 뭐 샀어? 다 치즈로 샀는데? 내가 좋아하는 저거 맛있는데 저거. 스몰. 가자.